So ddim like tisio wedi canol yn yna gwch. So ti'n meddwl, cynnig panad fi, bysa? Oi, mo gyn si banad. Na, mae'n iawn. Alla fydda ni angen hanner ffordd trwad gan i weld sy'n mynd, ia? Dwi'n mynd i leid o rwan, dwi'n mynd i ddeud be... O'n ti'n cael ei adrodd yn mob gynhadledd ers 30 mlynedd. Dwi'n cofio mynd i gynhadledd yn Brussels yn fuan ar ôl mi gychwyn yn Menter Môn. A dwi'n cofio'r boi yma, dwi'n cofio enw fo hyd heddiw, Yves Jean ac oedd o'n gyfrifol am rhaglenni datblygu economi wledig Ewrop gyfa. A dyma fo yn gwneud y dyfyniad yma, what makes us different makes us interesting. What makes us interesting makes us marketable. What makes us marketable helps us climb the economic ladder of Europe and the world. A mi nath hwnnw ddeud arna fi am ydi aros efo fi ar hyd y blynyddoedd. Mae o wedi cael ei heintio gyn yr un peth Dafydd yma. Bach yn hir oedd hwnnw, efo strapline, da? Oedd, ond oedd o'n effeithiol, doedd. Oedd o'n deud lot. Dyn ni wedi crynhoi o wan i gwerth mewn gwahaniaeth. Do, mae hynna'n bendant yn ddelfyriad doeth iawn. Menter Môn yn 30, Lenny. Dwi wedi bod yma ers 1997, o chdi yma o'r cychwyn gyntaf 95. Mae wedi bod yn ddifyr, os dim byd arall. Do, mae wedi bod yn ddifyr, mae wedi bod yn anodd ar adega. Cyn sefydlu Menter Môn, o'ch chi'n gweithio i Menter Bro Alaw. Oedd hwn, Bro Alaw, sef dalgylch ysgol Bod Edan, ac oedd o fel manna from heaven i mi, achos oeddwn ni'n nabod yr ardal yn dda iawn o Llanfer yng Nghornwy lawr i Aberffraw. Oedd o'n gyfnod pleserus ac ar gefn hwnnw, wrth gwrs, gefis i'r cyfle wedyn i fedru trio am swydd sefydledig Menter Môn pan gychwynnodd hwnnw yn 1995. Leader oedd hwnnw, oedd Nick Bennett neu cais leader, doedd? Oedd. Wel, dwi'n cofio oedd o'n 31 mlynedd yn ôl, ges i galwad gen prif weithredwr Ynys Môn ar y pryd, Leon Gibson, ac oedd o'n deud oedd yn angen gwneud cais ar gyfer yr arian yma o Ewrop. Oedd hwnnw'n ceisio mynd i afal ar heria cefn gwlad. A be oedd o'n dda am leader, doedd o'n cyfyngu chdi unrhyw faes nag oedd. Oedd o'n amgylcheddol, neu'n amaethyddol, neu'n fwyd, neu'n economi, neu'n iaith. A dwi'n meddwl mae hwn i roi sail i Menter Môn dros 30 mlynedd. Ti wedi dilyn na, di hwnt. Oedd gennym ni 6 wythnos mwyn cael barn pobl Ynys Môn. Felly oedd o'n cyfnod dynamic, cyffroes, lle oedd ni'n trio ysgogi cyrff a pobl Môn mwyn cael syniadau. Nathon ni llwyddo i sgwennu'r cais i fyny at y munud ola. Dwi'n meddwl oedd o'n diwedd Gorffennaf 1994. O'n i'n prodi'r flwyddyn yna ac oedd rhaid i fi aros yn y swyddfa tan 4:00 yn bore. Mae'n gwirionedd oedd o'n lawer ymdrech tu ôl i'r ceisiadau yna. Gwaith calad. Gwaith calad a ar mewn benwythnosau yn sgwennu'r ceisiadau yn golygu nhw a chdi mynd y flin o fi am defnydd paragraffs ac ymlaen neu tabs yn Word. Ond o'na waith aruthrol yn mynd i fewn i'r ceisiadau yna mwyn gwireddu ar lawr gwlad a doedd o'n pres ddim yn jyst yn glanio yn y banc nag oedd. Dwi'n cofio 31 mlynedd yn ôl, oedd ni dal ddim wedi clywed ar ôl fi prodi ar y 3 o Fedi 94 a ges i raw gyn yn rhaeg oherwydd oedd ni yn y Dominican Republic ac o'n i'n ffactio nôl i Cyngor Môn i weld os oedd Ynys Môn mynd i cael yr arian. Nes i ddim ffeindio allan tan ddaethon ni dod adra, ond dwi'n falch i ddeud dwi'n dal yn briod a mae Menter Môn dal i fynd. Sorry, dwi'n gwybod lle nath hwnna dod o. What the hell? Nes i ymuno efo Menter Môn a dwi'n meddwl ar y pryd oedd chdi wedi dechrau cefnogi Halen Môn ac trwy leader nath ni gefnogi nhw de. Ia. Mi oedd David Allison yn edrych i arallgyfeirio o'r Zoom Môr ac eisiau menter o ddim mor tymhorol. Halen Môn is a sea salt manufacturing company based on the Menai Straits. We started because we needed another stream of income to get us through the winter and to be able to employ staff all year round. Un adodd o gynnyn nhw oedd yr hawl i echdynnu dŵr môr. Ia. Ac o hwnnw oedden nhw wedi
cynhyrchu'r halen, a dwi'n meddwl bod Menter Môn o'i grant yn dod o'i brynu teciall mewn gwirionedd. 5,000 o bunna am reverse osmosis machine. Oedd pob arall wedi gwrthod roi'r pres yn nhw. We took our idea to Menter Môn and said, well, what do you think? Do you think the sea salt has got legs, as it were? And they were incredible. We couldn't get over the fact that we hadn't actually produced anything, but they gave us help on the condition that half of it was spent on researching the product and making the product, and half was spent on the brand and creating something that was recognisably from Anglesey. A mi nathon ni wneud o, dwi'n meddwl, oherwydd bod gennyn nhw gefndir busnes mor amlwg, ac oedd y ddau nhw'n oedden nhw'n fethwyr de, ac oedd o'n rhoi hyder i rywun i roed be oedd yn fuddsoddiad cymharol bychan ar y pryd. They were absolutely instrumental for us because it made us believe in ourselves that if somebody would go that far to back us, and they said, look, you've started one successful business, why there's no reason why the new one shouldn't be successful. But we'd never made salt before, but that name was key as well early on, Ein Môn, and now we export to, I don't know, 15 or 20 countries. Nes i gychwyn yn 97, nes di sgwennu cais i bwrdd iaith ar y pryd ar gyfer arian menter iaith do. Dyfyniad cafodd ei adrodd sawl troedd, chwistrelliad o fwrlwm i'r iaith Gymraeg ar Ynys Môn. A nathon nhw'n ei hwyl am yn penna ni. Do, ond ges ti pres fyd yn do? Gathon ni'r pres do. Mae'r Menter Iaith wastad wedi gweithredu cynlluniau i hybu'r Gymraeg yn gymunedol ar Ynys Môn, a hynny ers 1997 dwi'n meddwl. Mi oedd y Menter Iaith yn ail brosiect i'r cwmni sefydlu mewn ffordd lle. Un peth ddaru ni wneud yn fan hyn oedd trio gwneud yr iaith yn adnodd yn yr economi de. Ac mae'r Gymraeg a dyfodol y Gymraeg yng nghlwm â economi ffyniannus de. Yn fwy diweddar, da ni'n gweithio fwy rwan ar lefel cymunedol. Da ni yn gweld gwerth mewn arfogi a dangos i gymunedau ac i grwpiau sut mae gweithredu cynllun yn eu hardal nhw, neu sut mae dod â syniad yn fyw. Oedden ni'n gwireddu lidio ar y Menter Iaith, a dyma na amcan un yn cyrraedd, o'n pres mawr Ewrop doedd. Lle oeddech chi'n gallu gwario llwybr fordir, a Belliniog ac yn y blaen. A mae yna fainc tu allan y llyfrgell, oes. A mae dal yma hyd heddiw, dyna lle o swyddfa yn y bryd, uwch ben y llyfrgell yn Llangefni. Ac oeddech chdi'n smocio 100,000 y dydd. O leia hynna, y dydd. A'r unig cyfle cael sgwrs efo chdi o tu allan y llyfrgell ar y fainc. A dyma'r fainc hyd heddiw yn cael ei alw'n fainc amcan un, achos yna gymaint o gynlluniau Ewrop wedi cael ei dyfeisio. Wrth i chdi smocio ar y fainc. A fi'n wneud nodiadau. Weithiau, ti ddim yn gweld yr ychwanegu gwerth yn union syth, lle dwi'n gyfer hiw not stratefi a dweud. I think we should invest in the red squirrel population on Anglesey, a dwi'n cyfer meddwl, mae hyn yn swnio'n hollol nuts. O'na dim ond poblogaeth bach ar ôl yn mynydd llwydiarth pentraeth, a oedd y prosiect yn rhedeg am flynyddoedd wedyn i drio gwarchod y boblogaeth honno, a hefyd dros blynyddoedd wedyn yn trio dod â mwy o wiwerod coch i fewn i'r ardal hefyd. Wel, mae di troi allan wrth gwrs. Mi oedd o'n adnodd economaeth. Mae pobl yn dod yma i weld y wiwerod yn Coedwig Niwbwrch, a mae gennym ni arwyddion ar hyd a lled Sir Fôn, Coedwig Wiwer Goch. Mae o'n rhan o hunaniaeth y lle erbyn hyn, dydi. Fuon ni'n helpu hefo cyfeillion y wiwer coch hefyd mwyn datblygu nhw fel bod nhw'n gallu cefnogi'r prosiect. Mae gyda ni'n neud stwff gwirfoddol hefo nhw. A beth sy'n rili neis rwan ydy bod yr prosiect wedi mynd yn allanol i Menter Môn rwan ac yn gallu rhedeg ei hun. Mae yna elfennau wedi dod yn ôl i Menter Môn eto rwan, a mae Rich rwan yn brysur yn mynd rownd ysgolion eto yn dysgu'r cenhedlaeth newydd rwan ynglyn â'r wiwerod goch a pa mor bwysig ydyn nhw i'r ardal leol. Mae'r ochr economaidd yn bwysig, wastad yn bwysig. Mae'r ochr ddiwylliannol yn bwysig i ni. Mae
gwyl cefni, enghraifft, wedi bod yn mynd ers 25 mlynedd bellach. Dwi'n cofio chdi fi Mel Angell y Raig ar yn gweithio ar y pryd. Yn trio perswadio'r heddlu i gau strydoedd am y tro cyntaf yn y flwyddyn 2000. A chdi tha'n deud wrth heddlu, paid y poeni bydd bob dim yn iawn. Ond oedd nhw dal isio plan gyda ni de. A dyn bellach, mae'r wyl di llwyddo, mae'n denu miloedd yma bob blwyddyn. Mae gwyl cefni yn un o'r prif ddigwyddiadau cymunedol, neu y brif digwyddiad cymunedol da ni fel cwmni ni gynnal bob blwyddyn. A mi fyddwch chi'n gwybod bod hwnnw wedi tyfu ar sgêl reit sydyn, reit fawr yn yr 2-4 blynedd dwytha. Mae hwnnw wedi bod yn lot o waith i ni fel staff i ddatblygu, a da ni'n andros o falch ohono fo a lle mae wedi cyrraedd erbyn heddiw yma. Cyfer gwyl cefni cynta, oedden ni wedi mopio a gymaint o bobl wedi troi fyny yma doedd, oedd o'n enfawr. A y ffaith bod o wedi cael ei gynnal, a mi fu o'n flynyddoedd pen oedd yn anodd iawn i'w gynnal o, ond mi ddaru'r criw gario ymlaen, a heddiw mae yna drefn arbennig iddo fo, ac dwi'n llongyfarch y pobl sy'n ei drefnu fo bob blwyddyn, maen nhw'n gwneud job arbennig o dda. Oedd y cam o fynd â fo o'r bwl i'r maes parcio fama yn eitha scary ni ar y pryd. Covid wedi bod, oedd yn teimlo bod lot o wacder mewn gwahanol lefydd, mewn gwahanol sectora o ran dim byd yn cael ei gynnig allan ar lefel gymunedol. Dyma ni'n penderfynu ddewnia gwyl cefni nôl efo bang yna ni symud i'r maes parcio. Diolch yn gallu bod yn gymaint o waith o hynna. Ia, mi oedd o yn lot o waith. Oedd o'n lot o stres, o'na grio, ond o'na lot o chwerthin hefyd, ond o fynd â hynny o flwyddyn i flwyddyn, mae'r wyl jyst dal i dyfu. Mae llawer o cynlluniau yn cymryd blynyddoedd i datblygu, a mae rhywun yn cael boddhad distaw ohonyn nhw, ond mae'n cael miloedd yn bloeddio canu ar y stryd yn dod â pleser a hwnnw Gymraeg. Mae o. Ia, hollol, a di ychwanegu at gymeriad Llangefni hefyd yn ei ddydd, de, ac yn parhau i wneud. Nes i gychwyn efo Menter Môn yn ôl yn 2009, so ges i'n mhenodi ar gyfer rhedag rhaglen grantia o'r enw Galluogi, a hwn oedd y rhaglen cyntaf oedd Menter Môn di wneud yng Ngwynedd. Ac o'r ni swyddfa do, yn Port, dwi'n cofio chdi mynd a ceisio adnabod rhyw siop wag, a gafon ni siop wag drws nesa i Cyffwt ar y pryd hynny de. Dwi'n meddwl oedd o'n beth mawr iawn i Menter Môn. Oedd o tro cyntaf erioed iddyn nhw ennill gytundeb a gweithredu yn y sir. A wedyn, o'n i yn un o ddwy o'na ni, oedd yn cychwyn ac yn agor y swyddfa gyntaf. Oedd hynna'n dod â'i heriau ac i hwyl hefyd lle, chys oedd bobl yn dallt pam mae'r wyneb y ddaear o Menter Môn yn gweithredu yng Ngwynedd. Chys dwi'n meddwl ar y pryd, oedd yr cynlluniau grantia oedd yn bodoli yn ddychrynllid i bobl, o bobl yn gwybod lle i gychwyn, be i wneud, sut o'ch chi'n hyd yn oed cael yr arian yma. Lle oedd o'n bwysig iawn i ni neu siŵr fod pobl chi jyst cerdded fewn, siarad efo ni, ac oedd ni'n wedyn yn tywys nhw drwy y rhaglen yna. Mae Gwynedd deirgwaith fwy yn ddaearyddol na Ynys Môn. Un o bendithion Môn ydy, does a lem byd bron mwy na 10 milltir o Langefni. Ac mae'n ardal ddaearyddol gylchol bron iawn dydi. Mae Gwynedd yn medru bod yn heriol, Meirionydd yn bell, Pendraw Llŷn yn Dwi'n beth sy'n byw, dwi'n gwir, Mae sy'n byw Meirionydd, dwi'n bell yn ni. Beth sy'n bleser i fi, dwi'n gallu dreifio drwy Gwynedd i gyd, a dwi'n nabod bobl o bob cwr o Gwynedd sydd wedi cael cymorth, sydd wedi cychwyn busnesau, a dwi'n gweld y busnesau yna'n bodoli hyd heddiw, maen nhw dal yna, bobl fel chi a fi, sydd jyst eisiau gwneud gwahaniaeth i cymuned nhw, sydd jyst eisiau rhedeg busnes, bod yn llwyddiannus, ond dal i fyw yma a ddim yn gorau symud i ffwrdd. Oedd Menter Môn wedi cyrraedd, dwi'n meddwl, y pwynt lle oedd o angen mynd yn fwy, neu mae rhaid chi bob amser chwilio am ymestyn beth ydych chi'n neud. Nath ni gyfeirio at gynharach ar ran sicrwydd. Hyd yn oed yn Ewrop, oedd na'n sicrwydd oedd, ac yn ti rhaglenni'n para 6 mlynedd, ac yn ti'n syniad beth yn digwydd ar ôl diwedd y 6 mlynedd. Yn aml iawn oedd o fwlch ar ryw flwyddyn rhwng un cynllun Ewrop a'r llall. Ar ôl Brexit, mae wedi mynd yn fwy ansicr fyth. Ond at ei gilydd, dwi'n meddwl bod ansicrwydd wedi gyrru ni mlaen. Ac ofn. Ofn, achos ti'n methu cysgu nos, a dyn nhw ti'n meddwl am gynlluniau, a dyn nhw ti'n medru cynnal yr injan. So, y balans ydy, ti'n eisiau colli gormod y gwsg, ond ydy colli bach y gwsg, ella ddim yn ddrwg i gyd, ella.
be di'r meysydd twf eraill yn y byd? Biotechnoleg yn un ohonyn nhw, ond mae'n waith arbenigol iawn. Mynd i nôl mineralau o Mars yn un arall, a mae'n dydi Menter Môn yn mynd i fildio rockets nag di. Wel, deud hynna de. Pe gychwynnes i fo Menter Môn, gynnon ni un e-bost oedd. Oedd. Ac mi oedd cyfieithwyr, dwi'n cofio Ken Owen, credir yn dod ato ni i e-bostio gwaith cyfieithu. Gwaith cyfieithu. Gynnon ni un e-bost ar ryw rif hir de. A wedyn nathon ni agor internet caffi ar stryd fawr yn Gefni. Oedd yna gynllun yn Niwbwrch oedd. Oedd. A wedyn, symud ymlaen rhyw 10-15 mlynedd, oedd hi'n dechrau ymwneud efo'r maes IoT yn Internet of Things. Ie. Mwyn tracio bob math o bethau, anifiliad, giatia, ceir, ac yn y blaen. Un o'r prosiectau diddorol iawn o dan arloesi gynnoddedig oedd y cynllun LoRaWAN. LoRaWAN yn dechnoleg eitha newydd sy'n defnyddio sensors sydd yn gyrru data tymidiau bach o ddata, a dyn y mantais ydy bod y batris yn para am flynyddoedd. I dreialu'r system, nathon ni gydweithio gyda Coleg Llandrillo Menai yn safle Glynllifon, lle oedd yna fast LoRaWAN ar y prif adeilad, a wedyn sensors ar draws y ffarm yn mesur sawl peth gwahanol, fel enghraifft, yn ystod o woodchip, mi oedd yn mesur y tymheredd achos mae'n beryg i'r peth hyn ar dan. Wedyn bob math o bethau fach fel yna, a Menter Môn ar y blaen eto hefo arloesi ar brosiectau gwahanol. A wedyn fy Smart Towns, mi gychwynon ni'r gwaith yna yng Ngwynedd. Nathon ni osod Wi-Fi yn Aberdaron. Nathon ni ymestyn o wedyn i drefi eraill yn Gwynedd a Môn. Ac oedd hwnna'n modd o gasglu data, dim casglu data personol, ond o ran nifer o bobl ar y stryd fawr ac yn y blaen de. O wedi drealu fo yn Aberdaron, Gwynedd, Môn, mae o bellach wan yn gynllun ar draws Cymru. A mae'n cael ei ystyried fel cynllun blaenllaw trwy Brydain. Ond edrych i'r dyfodol, y maes twf amlwg newydd ydy AI de. Mae o'n digwydd, mae'n mynd i ddigwydd. Be sydd ddim yn eglur i mi o sut fedra ni ddefnyddio AI i hybu'r economi ar yr ynys yma. Dwi'n yn gwybod yr atab iddo fo, dwi'n mynd disgwyl i chdi wneud chwaith. Na, ond benai di I.O. yma a neu ofyn i AI. O ia, oce. Gofyn i AI be fedra nhw'n neud i economi Ynys Môn drwy ddefo hyn. Mae hynna'n syniad da iawn da fi. Gadam i wybod be yddaw o'n ôl efo fo. Sa rhywun yn gorfod deud lle mae'n calon ni fel corff, y gwaith ar lawr gwlad, y gwaith efo cymunedau ydy hwnnw o hyd. Da ni wedi gofyn mynd ar ôl meysydd newydd, mwyn cynnal yr injan, mwyn gobeithio ariannu'r gwaith ar llawr gwlad, achos dyna mae rhywun yn malio amdano fo, maen nhw'n malio am eu cynefin, eu hymgylchedd, yr iaith Gymraeg, pobl ifanc yn medru aros, dyna sydd yn gwneud bywyd yn ddifyr de. Dim o reidrwydd cynnyrchu ynni o ddar Ynys Cybi, ond efallai bod angen gwneud hwnnw mwyn cadw popeth arall i fynd. Yr rheswm da ni'n gwneud morlais a hydrogen ac pethau felly ydy mwyn yn y pen draw gwneud i fyny am y golled o'r grantiau Ewropeaidd. A dyna'r unig rheswm da ni'n ei wneud o. Achos mae rhaid ni fynd i lle bynnag mae'r arian yn mynd i fod i'w dynnu mewn i economi'r ynys. Mae Menter Môn yn golygu lot i fi yn personol. Mae o yn agos iawn i'n halon ni, a mi fydd Menter Môn yn agos iawn i'n halon ni am byth. Deud y gwir, dwi wedi tyfu fyny yn Menter Môn, ond deud y gwir, achos dwi wedi bod yma ers gymaint o flynyddoedd, le braf iawn i weithio. Da ni'n gweld gymaint o'r ardaloedd gwledig sy'n colli pobl ifanc, a dwi'n falch iawn i cael cysylltiad efo rhywbeth sydd efo enw da, sydd wedi cael effaith ar Ynys Môn. Mae Menter Môn yn golygu gymaint i fi. Dwi wedi gweithio efo'r cwmni ers 17 o flynyddoedd, a wedi gweithio ar brosiectau drama efo Theatr Ynted Môn a cherddoriaeth efo Bocsŵn. A wan dwi'n camu mewn i rhywbeth hollol wahanol efo'r Wiwyr y Goch hefyd. So cyfleoedd ydy'r gair pwysicaf dwi'n meddwl mae Menter Môn yn ei ddangos. Trwy Menter Môn ges i cyfle aruthrol ac anhygoel yn fynd i gymaint o gwahanol llefydd, wneud gymaint o waith gwahanol.
a heb y gwaith yna ac heb y profiadau anhygoel a weithiau bonkers yna, swn i ddim yn prif swyddog gweithredol yn y lafan heddiw. Swn i ddim yn y swydd yma heddiw heb law am Menter Môn. Ers yn uno efo Menter Môn rhyw 2 flynedd yn ôl, dwi bod yn lwcus ofnadwy o gael profiad mewn amrywiaeth o fisydd gwahanol. Dwi ddim yn lwcus ofnadwy mod i wedi cael gwneud hynny ar y stepan yn rwsi. Mae'r gwaith gallu amrywio o ddydd i ddydd, ond mae'n anodweddion sylfaenol sy'n aros yn gyson ar draws y prosiectau i gyd. Un o'r rheini ydy'r anogaeth gyson mae rhywun yn ei gael i fentro ac i feiddio neu camgymeriad o bryd gilydd a dysgu o'r profiad. Ymblwydd hapus i Menter Môn a llongyfarchiadau mawr i bob sydd bod rhan o'i hanes i hyd yn hyn. Os fysa Menter Môn ddim yn bodoli, dwi'n meddwl fysa'r ynys lot tlodach a dwi'n meddwl fysa pobl ddim wedi cael yr un cyfleoedd. Dwi'n gweld ddim un mudiad arall yn gallu bod mor brwdfrydig a chefnogol i bobl Môn. Mae Menter Môn wedi bod yn rhan ganolog iawn o mywyd i ers oed ifanc, dweud y gwir, pan o'n aelod o Theatr Ynghyd Môn, ges i fynd ar brofiad gwaith, pan o'n i blwyddyn 10 i'r Fenter Iaith, ges i swyddi dros gyfnod yr ha pan o'n i yn y brifysgol, a wedyn ges i swyddi llawn amser ar ôl graddio, a heddiw da ni dal yn neud bob math o bethau gwahanol, a jyst cael gweithio efo cymunedau a gwneud cysylltiadau a ffrindiau. Oes. Dydy rhywun bendant ddim yn teimlo fatha rhif neu jyst aelod staff arall yn rhywle fel Menter Môn. Mae hynny'n gwneud o'n le braf i weithio. Dyn ni'n licio meddwl bod Menter Môn yn ffynnu mewn 30 mlynedd, ond dwi'n hefyd yn gobeithio bod o fewn cyd-destun llewyrchus Cymraeg, Chymreig, cymunedol, byrlymus, cyffroes, a hwnnw fysa llwyddiant. Chdi ateb da, de? Dwi'n meddwl hwnna,